Tin un proyekto di lei trahá a base di loke tabata petishon di algun miembro di parlamento pa bin ku un revishon di e sistema kon ta kobra motorrijtuigenbelasting, osea e number di outo, pa loke ta toka outonan di diesel i outo di gasolin, ku manera nos sa outonan di diesel ta paga muchu mas. Di otro un banda tin akseins riba gasolin pero no tin akseins riba diesel. Anto tumando na kuenta tur e aspektonan ei, a bai over na traha un proyekto di lei nobo ku ta enserá ku bo tin un schuif, osea no tin un karga fiskal adishonal. E proyekto di lei ta proveé ku pa loke ta toka e motorrijtuigenbelasting, number di outo di outonan di gasolin ku e ta subi un poko, di otro un banda esunnan di diesel ta baha, anto kaminda bo ta haña un bahada di e akseins riba gasolin, anto bo tin un introdukshon di un akseins riba diesel, pero pa un montante muchu mas abou, una bes ku diesel tin otro usonan ademas di den outo, osea tin usonan industrial tambe. E proyekto di lei ei el a wòrdu entregá na SER n'e momento ke ta na Raad van Advies, anto próksimamente nos meta ta pa nos but'é na debate públiko di manera ku nos ta haña e e indikashon ku e manera ku el a wòrdu proyektá den e den e e proyekto di lei ku esei tabata loke tabata deseonan di nos parlamento. E e idea fundamental den dje ta ku no ta mas e bouwjaar ni e tipo di Fuel ku e outo ta usa ta determiná kuantu e ta paga na number di outo, pero e ta bai dependé fundamentalmente dje peso di e vehíkulo. Osea, e e vehíkulo ku ta afektá mas e nos kareteranan, ku en prinsipio tambe tin mas emishonnan etcetera, ta e ta bai paga mas kompará ku e otro vehíkulonan. Anto esei nos ta spera di por trese den debate públiko próksimamente. Meta ta promé ku fin di mitar aña di 2015. Anto kaminda un bia mas, anto djis pa aklará, esei lo no ta un medida, e ta netamente algu ku ta budget neutral, no tin komo meta pa saka niun fondo adishonal for di den nos komunidat. E úniko aspekto ku tin einan si ta ku ora tabata trahando e E proyekto di lei aki a bin deskubrí ku e lei ei no tabata proveé apenas den kobransa di un impuesto riba vehíkulo pero tambe riba botonan. Anto loke bo ta ripará ta ku na dado momento pa e delaster 50 añanan nunka e impuesto ei no a wòrdu apliká. Nos a borbe e proyekto di lei ta kontené e provishonnan ei anto e meta ta pa nos aplik'é tambe pero kaminda naturalmente por ehèmpel botonan di piskadó ku tur eseinan tur ta wòrdu eksonerá. Pero esei ta e úniko kambio ku nos ta verwagt ku dor ku awor aki nos ta bai apliká e lei ku e ora e lo por generá si mi no tra alrededor di un mion di entrada èkstra pa gobièrnu. Pero esei ta den e kuadro di tax compliance, anto kaminda e meta ta pa nos kanalisá e fondonan ei pa reforsá e presupuesto di Ministerio di Transporte di manera ku eigentlik e inspekshonnan marítimo lo por wòrdu mehorá, una bes ku e ta un sektor tambe ku e sektor finansiero internashonal tambe ta konsiderá hopi importante pa nos ekonomia.